قصص النبي المصطفى حلو جميل، فيه المواعظ والهدى أدب أصيل. من كل زهر ناضر ثمر ذليل، قول فصيح واضح حكم تسيل. ХӀокху буьйсанна хӀун дуьйцур ду тхан ваша? Цицках лаьцна дуьйцур ду-кх ас шуна. Цхьана зудчо даллалц хьийзийна долу. Даллалц? ХӀаъ, даллалц иза. ХӀунда дийнира оцу зудчо иза? И шога дог долуш хиллий дера, цунна хаалуш ца хиллий дера, цицкана хаалой шена тӀехь деш дерг адамна хаалуш ма-хиллара. Аллахьа ма онда дог долуш хилла и зуда, Аллахьа ца кхаьрра-кх оцу миска цицкана и дан. Вайна хаа деза-кх, Аллахьо кхоьллина йолу са долу хӀуманийн вайна тӀехь хьакъ дуй, уьш мел кегий я мел сийсаз елахь. Ваша, дийца тхуна, дийца. Шул хьалха хиллачарна юкъахь хилла-кх цхьа зуда, шога дог долуш. Цуьнан цхьа цицка дара. Ма мерза хӀума ю хӀара, ма дика жижиг ду хӀара. Генадалахь суна, хӀай цицка, суна мерза яа хӀума юуш цхьа а новкъарло ца еза хьуна. ДӀадало хӀоккхара, хӀай боьха цициг. ХӀай неӀалте цициг, ас хьайна дийр дерг гур ду хьуна. Хьадола, хьадола, даа хьайна, гуттаренна паргӀатъер ю-кх со хьох. Карадеа-кх хьо суна. Кхин хӀокхул де ахь суна хьийзор яц хьуна. Ма мерза жижиг ду хӀара, ма чоме яа хӀума ю-кх хӀара. Со хьийзош дерг ас Ӏамор ду хьуна хьо, Ӏамо ма-дезза. ХӀинца ду-кх хьо дика Ӏаш, ахь со кхин хьийзор яц хьуна хӀокхул тӀехь, суна кхин аз хезар дац хьан. ХӀа? НеӀалте дерг хьо дала ма делла? Делла-кх и неӀалте дерг. Ма шога дог хилла цунна, боккъалла ма зулам деш хилла цо. Бакъ лоьшу, сан бераш, иштта хилла иза. Цул тӀаьхьа хилларг хӀун дара? Муха бара цунна хилла болу бекхам? Цуьнан бекхам цо деш хиллачух тера бара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: цхьа зуда жоьжахати чу яхана, цо чудоьллина латтийна цицка бахьана долуш. ХӀумма а даа а ца дина цо цунна, я дӀа а ца хецна цо иза, лаьтта тӀе са долу хӀуманаш яа.